Афӕдзы кӕронмӕ 60 сидзӕр сывӕллонӕн ратдзысты ног цӕрӕн бынӕттӕ. Ацы фарстайӕн федералон ӕмӕ республикон бюджетӕй радих кӕндзысты 80 милуан сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныридӕгӕн ӕлхӕд ӕрцыд 18 фатеры. Уыдонӕй 15 сты Беслӕны, ӕртӕ та Мӕздӕджы. Ӕмбырды ма дзырдтой, горӕты ӕнцонвадат цардыуаджы программӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуы, ууыл. Хӕдзӕртты кӕртыты аивгӕнӕн куыстытӕ кӕнгӕйӕ хицауад зӕрдыл дары цӕрджыты фӕндонтӕ дӕр. Ӕлбегаты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ федералон программӕмӕ бахаудысты Дзӕуджыхъӕуы 16 бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ. Сентябры астӕумӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕуыдзысты. Уымӕй уӕлдай ма аивгӕнӕн куыстытӕ арӕзт цӕуынц районты дӕр. Зӕгъӕм, Ӕрыдоны рацараздзысты Центрон парк. 7 милуан сомӕй фылдӕр схардз кодтой Алагиры аивгӕнӕн куыстытыл. Уым цалцӕг кӕнынц Каштанты аллейӕ. Ӕхсӕнадон бынӕттӕм зилынц Дыгуры районы дӕр. Мӕздӕджы та ма саив кӕндзысты Дубининты ӕфсымӕрты номыл парк дӕр.